Meie hooaja esimene saade langeb ju alati kokku septembri algusega, inimesed tulevad linna, lapsed kooli ja ega vist kindlustusel ka natukene läheb jälle kiiremaks, arvestades, et linn on jälle autosid täis. Läheb kiiremaks ja ikka selle suurema rahvaliikumisega linnas kaasneb igasuguseid õnnetusi ka kahjuks ja ilmselt ei pääse kindlustused ka seekord. Kui inimesed tulevad linna, hakkavad siin hommikutis istuma ja hakkab väikseid kõksi toimuma, siis mis teie töös muutub, et kas on lihtsalt neid väikseid selliseid pisi katkisõitmisi rohkem või on midagi sellist ka, mida tavainimene ei suuda siga aimata? Ei ole midagi eriskummalist, et tõepoolest selle tihedama liikluse ja ummikutega kaasneb rohkem just selliseid väiksemaid pleki mõlkimisi. Aga nii kaua, kui see piirdub autoga, on ju okei, selle saab ära parandada. Aga hoopis hullem lugu on, et kui kannatajaks osutub inimene või jalgrattur, et siis on need kurvemad lood, aga üldiselt kasvab siis väikeste liiklusõnnetuste arv. Kui nüüd, tõi 3 korda üle õla, aga inimene autole jääb, siis me tegelikult oleme sellest mitme hooaja jooksul rääkinud ka, aga mis see kõige tähtsam just kindlustuse poole pealt on teada inimene kas enda kindlustamisel või siis autojuht, kes sellisesse õnnetusse satub, mis tema kindlustustüübil peaks olema või mis ta kindlasti peaks olema? No kui inimene kannatada saab, siis ikka esimene asi on ikka peab vaatama nüüd, kui suured või tõsised need vigastused on, et kas peab kiirabi kutsuma, soovitan kutsuda, kui inimene ikkagi vigastada ja kannatada saab, ka politsei kutsuda, et need on seda sorti õnnetused, kus siis see kiirabi ja politsei peaks kaasama. Kindlustus on nüüd siis selles jadas nagu viimane asi, aga loomulikult liiklusõnnetuse põhjustaja kindlustusselts need kannatanule tekkinud kahjud korvab. Kas jalakäijate puhul on ka midagi sellist, mida, kui te ise satute õnnetusse jätte, kas ratturi jätte või auto ette, siis mida inimene peab just kindlustuse poole peal teadma, et kui näiteks ega mul enda elu kindlustatud pole, aga mulle auto otsa sõidab, siis ega ju autojuht väga varmas mulle ei ole pakkuma, et kuule, et mul on kindlustus, hakkame rääkima läbi selle teema. No ikkagi, kui me räägime nüüd õnnetusega kaasnenud isikukahjudest, siis tegelikult tuleb kaasata politsei ja kiirabi ja juba ütleme, nende instantside kaasamine juba aitab siis garanteerida sellel kannatanul selle hüvitise kätte saamist. Et seal enam ei ole selle autojuhi või liiklusõnnetuse põhjustaja vaba valik, et kas siis pöördutakse kindlustusseltsi poole või mitte, et isiku kahju korral siis see teave jõuab kindlustusseltsi juba läbi politsei. Meile siin suvel on tulnud päris mitu kirja teemal suvilad, kui mitmed riigiasutused teevad reklaami järgi, jätke oma koduloomi kuhugi maha ja oma vara hoidke, siis kuidas suvilate kindlustamisega on, et kas siin suve jooksul on olnud ka märku midagi sellest, et kahjud lähevad kodust suvilatesse või mõnel inimese kodukindlustus, millised need olukorrad siin suve jooksul olnud on? Kodukindlustusest rääkides ütleme see üks trend on siis jälle sügise hakul siis see, et võib-olla sagenevad sissemurdmised suvilatesse ja sealt siis asjade vargused, et kui nüüd see suveperiood läbi saab ja inimesed oma suvilatest tagasi linna kolivad, siis maksab üle vaadata ja kallid asjad saad kenasti kaasa võtta ja uksed aknad kinni lukku panna. Aga ütleme, korterite puhul vähemalt sellel aastal mingisugust vargustrendi meie ei täheldanud, et oleks nagu linnas või mingisuguste varguste arv eriliselt kasvanud, et seal pigem oli stabiilne muutusteta. Kui me nüüd liikluskindlustuse ja kasko juurde tagasi tuleme, siis minul sai vahepeal leping läbi automaatselt ilusti uuendati ära ja imet, liikluskindlustuse hind mul langes, mis on ju iseenesest tore, aga kas vahepeal on siin suve jooksul veel muutunud? Me teame, et siin aasta alguses ja eelmistel aastatel on inimestel segadust olnud, kas midagi sellist on veel, mida on vahepeal ära muudetud või mida peaks teadma? Kindlustusseltsid on oma hinnakujunduses absoluutselt täiesti vabad, et siin ei ole mitte mingisuguseid alusreegleid, et järelikult olid sa hea liikleja, sõitsid kahjusid ei põhjustanud ja seetõttu see hind langes. Aga hinnakujunduses on seltsid vabad, igaüks siis müüb sellise hinnaga, millega arvab heaks seda müüa. Kliendi asi, kes seda kindlustust ostab, siis peab
noh, ise siis turul ringi vaatama, kui ta soovib saada siis parimat või odavamat pakkumist, kui me räägime liikluskindlustusest. Aga teiste liikide puhul ega see parim või odavam hind ei tähenda automaatselt, et see ka kõige parim kindlustustoode on, et seal maksab sinna sisusse ka vaadata. Aga seaduse poole pealt on kõik sama? Viimane muudatus oli selle aasta alguses ja vahepeal liikluskindlustusseadus muutunud ei ole.